chjamanu Espace. Si chjamanu Espace. Ma u nome francese cumu hè? Sorgho. Ma ùn la diciate micca, voi. Ah nò, ùn la sapiamu, nò. Ùn la sapiate, nò. Allora, si ponenu di maghju. Sì. È si taglianu, cumu si dice? Si taglia o si coglie? Si taglianu. Si taglianu di settembre. È Espace a pudete fà? À partesi da dicembre. À partesi da dicembre. Vene à dì quandu ùn c'era micca altri travagli da fà. Sì. Cosa ne faciate? N'aghju fattu finu à più di 1000. 1000? Sì, sì. À ghjornu quantu ne fate? À ghjornu una trentina. Vene à dì chì in una spazzola ci hè parechji mazzucchi? Sì, trè. Trè? Sì. Più di trè? Sì. Mi paria vicinu cusì, cusì. Trè mazzucchi? Trè mazzucchi. Allora, prima di fà entre a salica, fate una sorta di corta. Ci mette a corta. Sensu cuntrariu di a corta. Sensu cuntrariu di a corta. Eccu, quattru volte, eccu. Allora, una volta. È dopu, in quell'altru sensu. Allora sentite, i suspensoni, l'avete fattu voi? Sì. Chì legnu avete pigliatu? Quì hè scopa. Ah, quì ci vole, si face tutti di scopa, si face. Allora, queste sò e saliche. Sì, sì. Cumu e fate e saliche? Facemu di salciu. Di salciu, di quandu tagliate u salciu? Di nuvembre à lunavechja. Di nuvembre è sempre à lunavechja. À lunavechja hè ciò chì stonda. Quandu sorti l'alberi stonda. Eccu. Allora tagliate à lunavechja, tagliate chì sò e vechje, chì ne fate? Facemu subitu e saliche. È po nò, chì ne fate? E scuppulemu è po e priparemu, e succhemu. Allora, e scuppulate sempre cù una curtedda? Nò, sì. Si parte da a punta è seccata appena, però cù e manu. Si scuppula da... Sì, sì, si scuppula. Ma ci hè sempre a so buccia? Sì, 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 sì. Ùn si caccia micca? Nò, nò, nò. Solu chì l'hà lisciata appena dentru? Sì. Allora, si punia u salciu, induve c'eranu i salci? I salci c'eranu tutti in Chjozzi prima, in ghjò ùn n'avia. Si punianu o venianu? Nò, nò, si punia. Ah, si punia. Sì, sì. È allora u salciu m'hà dettu, u tagliate di nuvembre. Di nuvembre. À lunavechja. À lunavechja. Causa, perchè, perchè ùn s'aru vechji. Perchè ùn s'aru vechji. Allora mettite pà trè. I trè mazzucchetti. Sì. Ma ùn li mettite micca chì li mettite chì li sianu à paru. À paru, tutte e rigature à paru, cusì a punta casca à paru. Eccu, fate cum'è nò. Sì, sì, subitu. Je vais faire le tour aussi. Hè sempre listessa manera. Scappa i zuccheri. Scappa i zuccheri. Ma quandu vo fate sbulte pà a salica, ùn tagliate più? Ah, nò. Andate cù a corda. Hè strintu. Hè strintu abbastanza. Sta sarica quì hè più, ùn hè micca listessa chè questa quì. Nò, quella hè più per fà i mazzuli, quella hè per fà i gramazzi. Vole dì chì si piglianu e vette di salgiu più longhe, più longhe, più corte. È più grosse, più corte. Più corte. Allora, scusatemi, prima avete vistu ogni mazzulinu, quindi, è po avà tornate à aiutà. Avà simu noi. Allora, a spazzula sempre cù u manicu in giù. U manicu capughjò, perchè? Perchè ùn si storna micca a penna. È allora, andemu à beie un bichjerinu. Vulemu andà à beie un bichjerinu? Voilà. Allora, avete dettu chì vo faciate un migliaiu di spazzule à l'annu. Sì. Un annu pigliendu acqua, perchè Ghjunghjianu à cumpralla. Ghjunghjianu à cumpralla è po purtavanu parchì voi. Purtavate à vende. Sì. È vindiate à soldi o barattavate? Nò, nò, à soldi. À soldi. Quantu ne fate? Ùn ne facciu più assai, appena 700. Ne fate 700. À quale vende?